kethek aputhak KCS Tiripi Amei lapente Havar Amei atum aphan an choro pajirlo. Pen anpar unit pen vang Havar Amei along chepate aterangtin akorte ingjir aphan tame neli ahin pen choro pajir pen kevang thek atum aphan kevang thek chepatedun thek apot kurvangthu pajir. Lasi ilitum labangso asai angdeng ilitum klemponver angthun pimit mepim pen klempon pulo tangte Karbi akhei alun atemo jutang jubat elam eki pindeng sumpot ilitum pechan pon anchot kali, itum mesen pen ilitum pirthe adorbar along itum paklang pon thekpo. Karbi akhei ta khei kangthim labangso arje itum chepaklang aphan aban itum thetan ladak pensi itum varsai enpon nangpo. Lapente pini ilitum dak Dengkimu apam dak Havar Amei pente Tebok Terai dak unit akorte ingjir atum chepate kevang abangphutin aphanta neli jongjong Howraghat MLA hoi pen choro pajirlo. Pen alangtum sonsuri akesung chibi tame methang khei jutang itum mesen pen itum talon pon pen chepangcho pon nangji pu labangso kamatha labangso ardi kipi apot neli dak Tebok Terai rong asar rup asar pen mekar sarmar nimarli bongmumar atum an rong rup pen kevang atum aphan an tame neli choro pajirlo. Non apor ahut itum khei ajutang kaparchapji aphan itum chitopet nangji pusi neli kadokave aphan choningri pon. Labangso Riso Nimso Rong Aje kebi pon ahut kaprek kaprek ahavar, kaprek kaprek a-state, kaprek kaprek adet pen ta kapachethang thek ajok ilitum along nangkahumri nangkelangdun kevang abangphu bangphi dunji. Pini arni dak mo adap apor ahut KCS Tiripi Amei atum pen nangjasi Tripura pen la alanglitum akhei jutang chepangcho abangphu atum pen anpar research abangphu bangphi atum tame nanghumrilo pen alanglitum aphan KCS Tiripi Amei atum pensi japonlo lapente ilitum along nanghumri. Lasi labangso apor ahut tame ilitum me Karbi akhei labangso jutang ingthir-et ingchoklong labangso kapaklangdun thekji aphansi neli puthot Havar Amei, Tiripi Amei, jutang jubat asong atum aphan pente unit pen vang akorte ingjir atum aphan anta neli nanglitum a-channel hoi pen choningri-iklo.